Okokuqala ke mandibulele elithuba ningiphe lona president nekomiti yakho lokokuba sizoncokola ngalombhalo opha kwabasekorinte bokuqala. Nditheke xa ndijonga kulomgomo endiwenzileyo okanye kule sub-theme endivele nayo, ndathi ukuze lento ebhalwa phaa kwabasekorinte ikhone ukuvakala okanye ndikhone ukuyincokola, mandime kulo mgomo. Angingomuntu ke womgomo ncam we-theme, ngingumuntu we-text. Yiyona nto ke leyo endiqondayo okokuba ndinakho ukuyenza. Yenza lento yathi mandithi kule ncwadi esiyifundileyo yabasekorinte besibili, bokuqala chapter 3. Yenza yathi mandithi phaa ku-verse 10. Masike sijonge khona. Ngokobabalo lukaThixo endababalwa ngalo, ndithi ngokomakhi osisilumko ndibeke ilitye lesiseko, athi ke omnye aphe phezu kwalo. Ke elowo makakhangele ukuba uthini na ukwakha phezu kwalo. Le ncwadi ke kaPawulosi okanye le ncwadi yabasekorinte xa sijonga ngayo kulo mgomo, becoming an alternative community in divided world, yenza ngathi masike siqale sijonge okokuba kwenzekani, what is happening apha kule ncwadi yabasekorinte. Ndathi ndakujonga ndafumanisa into yokokuba asikwazi ukungena nzulu kuyo ngaphandle kokujonga into yokokuba ngubani oyibhalileyo, eyibhalela bani, eyibhalela ntoni, ngaliphi na ixesha. Ndathi ke ndakujonga ndafumanisa into yokokuba ababhali abaningi okanye ama-scholars amaningi avumelana ngokuthi le ncwadi ibhalwe nguPawulos. Yenza ke lento amehlo am okanye ifocus yam ndayibeka apha kuPawulos, ngoba asikwazi ukungena encokweni yayo singakhange sijonge imo kaPawulos nento emlide to write this letter yabasekorinte. Ndajonga ke ukuthi ngubani lo Pawulos ekuthethwa ngaye apha ngababhali okokuba nguye obhale le ncwadi yabasekorinte. uPawulos ke okanye igama Pawulos ligama elitsha lalomfo obhale, abathi ababhali nguye obhale le ncwadi. Nami ndiyangqina ukuba nguye obhale le ncwadi, ngoba ngasekuqaleni phaa ku-chapter 1 uyatsho athi mina Pawulos. Yenza ke lento nami ndangqina. Kodwa leli gama likaPawulos igama alithola manje uPawulos. Ngelaa xesha ngibhaptizwa mna, igama lami bendinguZinhle. Kodwa wathi umfundisi kubazali bami, khanimqambe igama lobuKrestu lo mntwana. Base beyalibeka kabazali bami. Yathi lento kimi, uPawulos lona ligama uPawulos alithole ngexesha edibana noThixo. Akulona igama azalwe waqanjwa lona. Kodwa abazali bakhe mabemthola uPawulos bamqamba igama lokuba nguSawuli.
Ndathi ngakujonga leli gama kuthena abazali bakhe bemqamba uSawuli okanye lithetha ukuthini eligama elithi Sawuli. Lathi leli gama lisho ukuthi othandazelweyo, oceliweyo. Angazi noba nike naba mhlawumbe kwezameko ekhaya kube khona ixesha lokuba umntwana ukuze abe khona kufuna athandazelwe. Nginento ke ethi apha mhlawumbi abazali bakaPawulos bebenayo i-challenge abebenayo ekutheleni abantwana. Ngoku bathandaza kwavela lo mntwana bamqamba igama okokuba nguSawuli besithi lo ngulo esimcelileyo, ngulo esimthandazeleyo. Ndathi ke ukuhlehla kancinane ndajonga okokuba ababazali bakaSawuli njengoba bemqamba ngoSawuli njena bangobani bona. Kodwa into endiyifumeneyo ndifumanisa into yokokuba utata kaSawuli bekungumFarisi kodwa ene-Roman citizen. Utata kaSawuli ngumFarisi kodwa lapha eRome ufumene i-citizenship. Ngoku nakhona ndayijonga lento kutheni utata kaSawuli ezofuna i-citizenship yalapha eRome angazibizi nje ngale ndawo azalwe kuyo. Yathi lento naye ubaba kaSawuli kahle kahle uzalelwe apha njena bebevele nabazali bakhe sebethola i-citizenship yalapha bengesibo abalapha. Kajonga umama kaSawuli. Umama kaSawuli yena ngumJuda. Lo mJuda lona owazana noThixo. Ithi ke apha uSawuli uyi-product yomFarisi nomJuda. Ngoku ke bayamthatha uSawuli bamnyisa esikoleni phansi kukaGamaliyeli apho afike wafunda khona. Wawufunda umthetho uSawuli, wayifunda nenkolo yobuJuda. Yamenza lento waba nentshiseko emveni kokuba efunde lo mthetho wakwaJuda. Njengoba ke befundiswa nathi xa sipha esikolweni singabefundisi uthi usesikolweni njena uzibone wazi kakhulu kunabo bonke abefundisi obafice bekhona ecaweni. Kwenzeka lonto ke apha kuSawuli. uSawuli ngoba azumthetho ucinga ukuthi nguyena ongcono ngoku kunabo bonke aba abebekhona. AmaKristu akhona okanye ngithi abantu abakhonza uThixo bakhona nangoku njengoko engena esikolweni. Uyabajonga aba bantu then uyakompara indlela abayiphilayo nalo mthetho awufundileyo. Uyathola into yokuba akudibani and uthi mayebajonga aba bantu ufumanisa into yokuba siyabaxelela okokuba mabaye kokhonza othixo bambi apha eRome kodwa abafuni. LamaKristu alapha eRome ngeli xesha ayasolwa nangokuba yiwo ashisa umlilo pha endlini kakumkani. Ngoku ke uSawuli uyaqala uyawatshutshisa amakhono ngoba awenzi lento okuthiwa makayenze. Bakhona othixo ababekiweyo apha eRome okokuba babakhonza kodwa bathi bona hayi asinakubakhonza othixo bambi ngoba kubhaliwe wokhonza uThixo uJehova oyena yedwa.
ngoku apha kuthiwa mabakhonze abanye othixo. Ngoku ke uPawulos okanye uSawule uyaphuma uyawathuthisa amakholwa, ngoba ethi la makholwa enza into ekungafanelekanga yenziwe apha eRome. Usendleleni ke ngoku uSawule uya eDamasko, uqhuma umsebenzi wakhe wokuthuthisa amakholwa. Athi kumbhala endleleni u-experience leya transformative experience, impilo yakhe iyashintsha, utshawa ngumbane. Kulapho athetha khona endleleni eyeDamasko, mayefakaza kwincwadi yezenzo, uthi ababe nami bakubona ukukhanya, kodwa ilizwi lo wathetha nami kabalivanga. Ithi ke lento mawungena kuleya experience kuba nenguquko empilweni yakho, kuba khona into eyenzakalayo. Ithe mayenzeka lento lolushintsho empilweni kaSawule, lashintsha negama lakhe kwathiwa nguPawulos. Yiyo ke lento namhlanje sizifumanisa ekuthenini umbhali wale ncwadi nguPawulos, akungoSawule, ngoba ibhalwe ngumuntu oguqukileyo, lashintsha negama lakhe kwathiwa nguPawulos. Lithini leli gama anikwa lona elitsha elithi Pawulos? Lithi small, lithi humble, okusho ukuthi le experience yalapha endleleni eDamasko imshintshile uPawulos, umshintshile uSawule waba nguPawulos. Ukuba sizenzela umfanekiso engqondweni, njengoba ebethuthisa amakholwa, ubehambela phezulu uPawulos, eyiboss, ethi mayevela kuvuleka indlela, wonke umuntu othuke. Kodwa ngenxa yale experience yaseDamasko, washintsha uPawulos, wehla phaa phezulu, waba mncinane, kwangathi uthi mandinciphe mina ukhule wena Thixo. Wazola uPawulos, ngoba emntwini xa kunenguquko kuba khona ushintsho. Ithi impakamo umuntu abenayo ibonakala isuka kuye, abe ngomncinane alingane nabanye abantu. uPawulos ke emveni kwenguquko wajikeleza eshumayela ilizwi likaThixo, ngoba uPawulos endleleni yaseDamasko udibene noThixo. Awukwazi ukushumayela uThixo ongakhange udibane naye. Uyaqala kuPawulos, uyalithuthi ilizwi, uhambe eshumayela ivangeli likaThixo. Ushumayela uqala lapha kuye, kungathi ucula leya chorus ethi ndimbona apha kum ehlamba inhliziyo yami. Apha ekuhambeni kwakhe eshumayela ubehamba emisa amabandla. Ngelanguage yanamhlanje uthe mayeshumayela bavela eBenes, bavela oAndrew Lusaka, bavela oNonceba, ungazibala zonke ezikhona. Kodwa lifikile ixesha lokuba asuke kule ndawo. NaseKorinte ufike wavula isociety kuyo iKorinte. Wasuka lapho wahamba waya kwezinye izindawo. Ekuhambeni kwakhe ke qhubeka enza lo msebenzi. Into endiyiphawulileyo akuthiwa ubeshumayela kumaJuda, kodwa uye washumayela kumaGentile, abantu abangengomaJuda, ebaxelela into yokuba lo Thixo wabo Abraham unguThixo ophilisayo, onothando. Kunjalo njena uyamamkela umuntu, akajongi umphandle womuntu, kodwa ufuna ukholo, ufuna lento elapha kumuntu ngaphakathi. Uselivulile ibandla leseKorinte, wadlula waya kwezinye indawo.
ngoku xa efike eEfeso uthola i-report. Le report ayitholayo ithi kuye pha eKorinti la oshumayele khona baguquka abantu bathi siyamamkela uThixo nje uYesu njengenkosi nomsindisi, bavuma ngeenhliziyo zabo. Kuthiwe eKorinti kumoshekile, ababantu obawuthi wena they are Christians, abangawo amaKrestu, izinto abazenzayo zithi abangawona amaKrestu. Ngoku ke lento yenza kwaba ne-division apha eKorinti, yenza lento apha eKorinti lamaKrestu abuyela kundalashe ajoyina impilo yaseKorinti. Ukuba singajonga kumgomo kaPresident, lamaKrestu aseKorinti beseqala okanye zama ukuba i-alternative community apha eKorinti, kodwa lavuka ikakade athi eba i-alternative community yaphinda yathi lento uzondazi kakuhle mina ngilolu hlobo lomuntu endilulo. Into ke apha eKorinti xa bebuyela kwizinto zaseKorinti abaphumanga ecaweni. Izinto zaseKorinti bazenza within the church, bayayijika icawa kaThixo, bayenza isiganga saseKorinti. Ngoku ke njengoba benza ezi zinto apha eKorinti, uPawulos ethola i-reports zokokuba kwenzakala. Mind you, akuripota amagosa kuPawulos, kuripota abantu aba-outside the church. Bathi Pawulos eKorinte ecaweni yaThixo kuyamosheka. Kodwa uPawulos apha eKorinte ushiye ebeka amagosa, ushiye kukhona abashumayeli. Kodwa bonke aba bantu they are quiet ngezinto ezenzakalayo ngoba nabo they are part of what is happening eKorinti, becoming an alternative community in divided world. Uyayithola ke le message uthi umbhalo engimfundileyo, it was around 55 AD apho uPawulos ethe methola imessage wathi angikwazi ukubuyela eKorinte okwangoku, let me write a letter to amaKrestu aseKorinte. Wabhala ke uPawulos wabhalela elibandla laseKorinte. Ebhalela elibandla laseKorinte, uPawulos uaddressa zonke ezi conflicts ne-issues ezilapha eKorinte. Angizukuzibala zonke, kodwa ehamba phambili eye-division apha eKorinte kunoqhekeko. Kukhona abathi singaba kaPawulos, kukhona abathi singaba ka-Apollo. Yaqhekeka icawa. Ngifuna ukuthi xa sithetha ngale cawa yaseKorinte sizame ukuzifitha in as i-YMG yalapha eFalse Bay. Sijonge le False Bay Circuit, sijonge le organization yethu
eyi-YMG yaqhekeka iKorinti. Mayiqhekeka nokuziphatha baziphatha gadalala amarhamente alapha eKorinti. Apha eKorinti kwavuka imbuzo